barbarzyńcą programu Na etat cię znaje polski ziemniak. Partnerem programu jest Samorząd Województwa Pomorskiego. Witamy Waj Baromileczno, w pierwszym dzieliku nasigłe nowigłe kasiebścigłe programu Na etat cię zna. Mde to program łe kasieba, a przede wszystkim dla kasiebu. W dzisiejszym dzieliku mdzełetim, jak gbur swoje pole kłesy i jak wieści białci miały swoje łeżniwne wince zrobione. Ja jem kasiebścig gburem, bo te tradycje, które ja dziś, to wartość, która w sobie mam, to jest przekazane od mamy, od taty, od wuja, jednego, od redzigły, którzy my razem gospodarzymy. Powiem, my żniwa w jedną zaczynamy w sobotę, bo to jest taki dzień maryjny i pewno to, że my zaczynamy w żniwa w ta sobota, my w jedno czymmy z błędem też, tak? I ja uważam, że te żniwa w jedno u nas tak po mieście przyjdą bez żadnych takich problemów. W naszym gospodarstwie uprawiamy głównie pszenicę, rzepak, pszeniżyto, buraki cukrowe i ziemniaki. W tym momencie trwają żniwa. Żniwa są dosyć mocno opóźnione z powodu deszczy, które padały. Na Kaszubach rolnictwo jest dosyć dużym wyzwaniem z powodu tego, że klasy gleby są raczej słabe. Teren jest bardzo pagórkowaty i różnorodny, więc też ciężko się uprawia, ponadto nie można się spodziewać jakichś dużych plonów. Wiosna była bardzo obiecująca, zboże fajnie przezimowało, szybko wystartowało, miało fajny wiosenny wigor, ale na przełomie maja, czerwca brakowało tych deszczy, wszystko na tych pioskach stanęło. Cały ten łan jakby ładnie rozbujany, gęsty zaczął redukować, no i nie wygląda to dosyć optymistycznie. Słomy mało, ziarna mało. Przedziwa ma też nas, jak to są uparzec, a później jak przeszły czas zbioru, to co deszcz się znalazły. Ostatnie deszcze dobiły zboże do ziemi, położyło, ciężko się muci, kosi. Dajemy radę, ale wydajnością to można powiedzieć, że bardzo słabo w tym roku. Duży nakład, dużo pracy, ale efekt finalny, końcowy, w tym roku jest bardzo mizerny. W tym roku plony są, można powiedzieć, 1/3 tego, co w zeszłym roku. Gdzie gleba jest lepsza, gdzie ona jest w lepszych zasobach i tak dalej, weźmie to w miarę przyzwoicie. A tam wiadomo, gdzie są jaci piości, gdzie są jaci słabsze ziemie, łużme, no to wiadomo, to ma wszystko wypolone. Je to baro u nas, jak to są gody zróżnicowane, jak na całych pewno kasiebach. Jeździ właśnie do Białci na Kasiebę, pod Chmielno, to tam różnie to weźży. Faktycznie są i zbezia baro dobry, jak i baro lechy. Tak jak tam co jedzę nawet za przedkowem człowiek widział kukurydza, gdzie u nas kukurydza już była wnet, miała 2 metry, a tam na tych pioskach ona dopiero z ziemi wychodziła. Także widzę, że tegoroczny sesia ma wiele dokuczone. Na Kaszebach kombajny są bardzo ciężkie, są małe szteci, są górę, wedle górę trzeba kosić, klinę są. Nie jest to przyjemna robota. Wcześniej ma na maso wydaje, że człowiek sadnie w kabinę i trzyma joystick i jedzie do przodku. To nie jest tak efekt. Wiadomo, ten kombajn trzeba przygotować, jego trzeba wydmuchać, jego trzeba nasmarować, jego trzeba sprawdzać, ketę wszędzie, czy wszystko jest nacygnięte. Wesmarować. My po zakończonych żniwach wiadomo, człowiek w jedno chce mieć welny, ale my nie. My robimy w ten sposób, że my
Bierzemy naszych wszystkich pracowników, zamawiamy catering, przyjedzie fajny, grilla nama zrobią, sadnie meso, powspominamy jak to sepa u kogo. Wiadomo, my mamy 3 gospodarstwa, to gospodarstwo w Barniwciu, w Steblewie, na Słupsku pod Potągowem, także można sobie fajnie podzielić różnymi opiniami. Jest to czas, żeby podziękować naszym pracownikom, bo to jest bardzo ważne, że my możemy na nich liczyć, bo sami by nic nie zrobili, ale gdy mamy tak fajną, wspaniałą załogę, to wiele można zdziałać. Czyli wszystko je wnet zebruny, to je czas wypletania farbnych wińców, a później przechydają łenę, łeżni winę. Trzyma nawet. Myś nigdy nie mieli wieńca skończony, a żniwa nie są zacięte. No i wieńc zakończyli, a żniwa są i końce. Tu ściskamy i obracamy. Wieńc my plecimy co roku, nie? To mój ojciec był też sołtysem i on to i też prowadził praktycznie. To jest taka podzanka dla tego pana Bojega, że on nam daje te zbiory. Bo tu na Kasiebach są ziemie słabe, nie? I tu jedno plonów nie ma dobrych. Za to, że my jedno dobrze zabierzemy i uda nam, że to wszystko tak fajnie zrobić, my jedno zamku panu Bojegu. I to tak się odbywa w każdym sołectwie, w każdym wsie. I tu damy kuleczki, nie? No, tu czerwona kuleczka i tu. Nawiązujemy nasz wieniec do rolnika, ciężką pracą rolnika i tak postanowiliśmy w tym roku, że zrobimy wieniec tak samo ciężką naszą pracą, tak jak rolnik zbiera kłosy na polu, tak my te ziarenka z tymi kłosami nawlekaliśmy na drucik. Każdy wieniec kieruje się swoim regionem i każdy region coś przedstawia. Wieniec zaczynamy przeważnie też miesiąc przed dożynkami. Mogłeś to tutaj dać pod tym. Coraz mniej jest takich osób, które wyplatają te wieńce. Także wydaje mi się, że to jest kiedyś, jak babcie wyplatały, to wszystko miało swoją tradycję, a teraz jednak ona zanika i tych wieńców jest coraz mniej w gminach plecionych. Typowy wieniec składa się z 4 zbóż, to jest owiec, żyto, przężyto i pszenica. Oczywiście jeżeli są zboża dodatkowe, jak na przykład jęczmień, no to dokładamy je jako taki szczegół dodatkowy. Po 5 z każdej strony, z 3 stron. Najdłuższy etap w robieniu wieńca to jest przygotowanie tych wszystkich zbóż. Trwa cały miesiąc zbieranie zbóż, które dziewczyny ucinają nożyczkami. Są one sortowane kłosek do kłosa, przywiązywane i wieszane góry nogami, żeby kłosy się nie kręciły. Ciężko się robi, bo jak jest zboże, fajnie ciepło, te zboże tacy fajnie biały i ale w tym roku to deszcz padł i to zboże nawet nie jest tacy fajnie, ale to co mamy najlepiej wiadomo w plutele, nie? Bo to my robimy od serca i dla Matki Bożej, no, że tak w tym roku nam tym deszczem daje, ale i tak robimy dla niej to, nie? No, ten będzie zlikwidowany, a ten będzie dalej kontynuował. Jaki czas, to idzie wszystko, nie? Bo człowiek sobie ten czas znajdzie, idzie do tego wieńca i robi. Kiedyś się też plotłam, a teraz są młodsi, te młodsi łebiały, nie? U nas na Kaszubach jest tak, że zaczęły funkcjonować koła gospodyń, które chcą się dołączyć do takiego wyplatania wieńca. Fajne jest to, że my się integrujemy, wymieniamy się doświadczeniami, bo na przykład inne koła zobaczyły gdzieś indziej wieńce, jak ktoś robił, czy tam nawet w internecie, bo kiedyś nie było tych wieńców w internecie i tego wyplatania, bo to wszystko się posuwa do przodu. Kiedyś po prostu się wzięło zboże to, które się miało, stelaż się stworzyło prosty i po prostu z takimi wieńcami się szło do kościoła, żeby podziękować za dane plony. To się wyrówna. Wy jesteście na prostej? A teraz
kobiety idą z biegiem czasu do przodu, że chcą coraz piękniej, żeby te wieńce wyglądały, swoje zdolności pokazać na tych wieńcach. No coś jeśli przed tym pleceniem to nie jest taki zły, jak ta końcówka, ta dekoracja. Za to jest to w ogóle nie. Te przechładzałe białci, te najlepiej wiedzą, jak ze kwiat przeczepić, ze to wszystko udekorować. To jest ta najgorsza robota, ale jeszcze są zaplanowani te korony. To już też jest kusk Warszawtu z tym przejściem. Dorota i ja, tak na dwie rosy to idzie, no to ma tak ten cały tydzień, to my plecemy, tylko są uczepienie tych kłosów. A już dekoracja, to tego to nie powiem, ale to już wiosy głęzin kosztuje. Powolutku, a dokładnie, nie? I tak się uczymy, tak? Kilka sołectw w tym roku łączy się. Sołectwo Korzyczkowo, sołectwo Garczy, Zawory, Chmielno. Robimy w 4 sołectwa 1 wieniec. Każde sołectwo przyjeżdża ze swoimi pomocnikami. Zazwyczaj to są kobiety, chociaż w gronie też są mężczyźni. Jest miła atmosfera. Ale je i wesoło, bo wiancy ladzy. I co płegu dumy, płesmiejemy, wiadno, nie? My tacy jesteśmy inni wtedy, jak my przyjdziemy do domu, bo do domu to wiadno jest ta rutyna taką, nie? A tu to trochę odpocznie się. Wieniec dożynkowy zależy dla kogo jest trudny do wyplatania. Jeśli już ktoś wyplatał kiedyś, no to każdego roku, to od początku, jak już rozpoczynamy, to idzie z górki. Ale jeśli są jakieś nowe osoby, no to wiadomo, że to by było trudniej. Przemóc Sleniec tełe, że organizują łyżniwinę na bardzo wysokim poziomie. Ja myślę, że latos też tak widzę, zwłaszcza, że to są wojewódzki łyżniwiny. Przemóc wiele razy co roku przyjeżdżali. W tym roku one są poszerzone, te łyżniwiny, bo razem z marszałka robimy łyżniwinę wojewódzki. Zaczynamy oczywiście wszystko jak na Kasiebach, od Kłestoła, później na samym placu dożynkowym. No ten czas zabawę przede wszystkim tak do późnych godzin wieczornych. Rozmaite nasze zespoły koleczkowiane, nasza orkiestra, zespoły zaprzyjaźnione z powiatu łowickiego, z Ukrainy zespół specjalnie też przejechał. Ja widzę wiele wińców latos, ale ten wińc, który został przerektowany tu w Przemudze, ja muszę rzec, że jest absolutnie przepiękny. Tam jest herb Polski, tam jest herb województwa, tam jest herb tej gminy Przemód, w sieci sołectwa. Łyżniwiny wiedno były fejrowane na Kasiebach. To jest dosyć wielka impreza dla nas wszystkich. Żniwa w tym roku były częściej, ale nie można narzekać. Płegierda na początku była słaba, potem była trochę lepsza, ale plony w tym roku są słabsi, ale i za to, co mamy, trzeba dziękować Błegu, dlatego my to fejrujemy najpierw w Kłescele, przede wszystkim w Kłescele Błegu, a to jest taki dodatki do tego, co są zadziałe. Biurowie gadają, że to jest trudny bardzo ciężki rok, ale darch je nodze ja, że będzie dobrze, że Pan Bóg nam sprzyjał, że następny łyżniwiny będą lepsi.
Bardzo się cieszę, że dożynci są na Kasiebach i to jest widoczne. Przecież to tak nie ma nigdzie, praktycznie chyba u nas w całym województwie, żeby tyle strojów wcześniej były projektowane. Kiedyś to ma jakiś element tej Kasiebsi. Także to co cieszymy i to wrócę, tego nie było. Nie wstydzimy sobie z Kasiebem, a ta tożsamość jest bardzo ważna. Trzeba je raz zapielęgnować. Jeżeli chodzi o dożynki, to ja jestem tu pod dużym wrażeniem, bo u nas nigdy się nie spotkałem na tak dużą skalę, bo nie wiem, no może dlatego, że warunki też nie pozwalają. Wie pani, u nas jest mniejsze są miejscowości, nie jest to tak. Terenu pewnie by nam też zabrakło, bo jak nie z jednej strony góry, z drugiej doliny, także no nie zmieścilibyśmy się na pewno u nas z taką imprezą. W tym roku tu było fajnie dużo traktorów różnych, po prostu od starych maszyn rolniczych po nowe. Było naprawdę bardzo dużo ciągników i takich robót jest po prostu raz na rok się zdarza w Szemudzie. No ja jechał tym kombajna w Kołowodze, oni to mieli fajnie wymyślony, bo jechał nie przed John Deere, 6 razy, później jechał klasę stały za nami, był zorganizowany, plac dla nas był zrobiony. Jestem richtig zadowolony w tym roku i to było lepiej niż żeśmy wystawili. Cieszę się moje znajomych z Błezia, full shopa, także myślę, że to by głębiej wjeżdżał, ale dało się fajnie wszystko zrobić, rzeźni, więc wasze siecnie i także dobrze, nie ma co narzekać. Nie co fejrować, bo na ta susza faktycznie my zebrali dobry plonę, jesteśmy zadowoleni i my będziemy fejrować. Pierwszy dzielik na Itatczezne jej prawie za nama. Teryje płera na przyzyrk wiadłów. 8 sywnika w zale Polścinie w Gdyńsku my fejrowali dredzi dzień kasiebści edukację. Podczas uroczystostów postępny rósł przyznany łestą titel belny szkolny, zaraz kwestiżanie CKWT do kultury i języka kaszebścigłe. Titel ten dobyła własny Danuta Pioch, szkolny od blisko 30 lat. W Muzeum Kaszebskim Etnograficznym Parku w Dyzach można było obyczyć, jak kiedyś wezrzało zbieranie bulew. Wydarzenie z motyką na bulwy miało pokazać, jak przód lat wezrza robota na górstwie na jesień. Można było też obejrzeć filmy Pałac i Witrom Zelegnen oraz pewna pokurbić z ich utwórcami. Inne dwa wydarzenia miały plac w Sywniku, a co w Rujanie? Rujan na Kasiebach zapowiada się bardzo fajnie. W sobotę, 7 Żukłową z placa najważniejsze rozegracje między białkami w skłewów wyjściu gospodyniów na Kasiebach. Białki będą sabiutkować między innymi na Szpuertę, Jesku, cia partny ruchna. Wszystko płyto, żeby dobyć najważniejszą nagrodę Grand Prix. Od 6 do 8 Rujana w Kaszebskiej Filharmonii w Wejrowie zadirował 11. Festiwal Przygód Wanoga. Każdy, kto pojedzie do Wejrowa, będzie mógł wziąć udział w pokazach filmów, weddingów i rozmowach z wanożnikami. To wszystko na dziś. Do usłyszenia w następnym dzieliku na Itatczezne.